Parlamentu Nasionál sei suspende atividade plenária hodi fó sentidu pezar ba eis-Prezidente Repúblika nia falesimentu. Iha segunda ne'e, Parlamentu Nasionál suspende atividade plenária hodi fó sentidu pezar no aktu de respeitu ba eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, nu'udar mós eis-Prezidente Parlamentu Nasionál nia falesimentu. Líder bankada sira hato'o profundas kondolénsia ba Estadu Timor-Leste, ba Partidu Fretilin, no mós ba família sira ne'ebé saudozu husik hela, hodi husu Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, suspende atividade plenária hodi fó onra no omenajen ba saudozu. Lori bankada CNRT nia naran no mós estrutura tomak, militantes partidu CNRT nian tomak, hato'o ami-nia profunda sentidu kondolénsias ba povu Timor-Leste, ba família boot Fretilin, espesiál ba família munisípiu Viqueque, ne'ebé lakon líder Estadu, líder nasaun, espesiál mós líder ba munisípiu Viqueque mós, i líder Partidu Fretilin. Memória kamarada Prezidente Lú-Olo sei moris nafatin iha laran, iha ita-nia laran, no hanoin povu Timor-Leste. No nia legadu sei sai inspirasaun ba jerasaun sira tuirmai. Ami agradese tebes ba solidariedade no apoiu ne'ebé ami presiza tebes duni husi ita-boot sira. Muito obrigado. Ita-boot sira hatudu iha momentu lutu de omenajen ida-ne'e. Ohin ne'e loron ita konsidera, tenke konsidera hanesan lutu nasionál ba RDTL, tanba ita lakon erói boot ida. Líder nasionál ida. Nune'e ha'u husu para se bele, ha'u sekunda saida mak deputadu sira hato'o ona, se bele ajenda sira hotu ita suspende. Ita bele hili de'it ajenda ida ne'ebé mais prioridade para ita hala'o. Seluk ita husik ba loron seluk. Sin, nome ha'u pesoál, maibé nome Partidu Demokrátiku ke ohin loron ne'e ita rona katak situasaun tristeza ida ba ita-nia kamarada ka ita-nia eis-prezidente Parlamentu Nasionál, i no mós eis-prezidente Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Se posivel, ita-nia ajenda sira seluk ne'e ita bele hapara, maibé hanesan ita bele bá hakat kedas ba iha ajenda ida be ikus ne'e, depois ita para ho ita-nia, prepara ita-nia an para aban karik mai ita bele simu ho ita-nia tristeza. Lú-Olo moris iha Ossu, munisípiu Viqueque, iha loron 7 fulan Setembru, iha tinan 1954. Iha tinan 1974, nia hahú envolve an iha Funu Libertasaun Nasionál Frente Armada, hodi asume responsabilidade oioin iha rezisténsia durante okupasaun Indonézia. No hafoin ukun an iha tinan 2001, Lú-Olo eleitu nu'udar Prezidente Asembleia Konstituinte, órgaun ne'ebé responsavel ba elaborasaun Konstituisaun Repúblika, hala'o mós knaar nu'udar Prezidente Parlamentu Nasionál husi tinan 2002 to'o tinan 2007, no eleitu nu'udar Prezidente Repúblika iha tinan 2017 to'o tinan 2022. Francisco Guterres Lú-Olo hetan kondekorasaun ho Kolár Orden Timor-Leste iha tinan 2009, Grande Kolár Orden Timor-Leste iha tinan 2022, no mós Grande Kolár Orden Infante Dom Henrique, ne'ebé atribui husi Repúblika Portugeza iha tinan hanesan, hodi rekoñese ninia kontribuisaun ba Timor-Leste no ba hametin relasoens entre nasaun rua ne'e. Ho alterasaun ida-ne'e, governu fó omenajen ba membru ida ne'ebé importante iha luta libertasaun nasionál, no hato'o sentidu kondolénsia kle'an ba nia família no mós ba povu Timor-Leste, hodi rekoñese legadu dedikasaun no servisu ne'ebé Francisco Guterres Lú-Olo fó ba konstrusaun Timor-Leste ida ne'ebé livre, demokrátiku no soberanu. Celina Lopes, Luciano Amaral, GMN.